Ah. Eh, n chaŋ na yili ha ka lamma. Bɔ niŋbu na yili? Ah. Na yili mi ka nira yɛn chaŋ ka a bɔri ma ni bɔ niŋ bɔ ti pun chɛ na yili ti niŋ n ti chɛ nupuɣu. A mi yɛn bahi ma mɔni ka n do. A mi daaŋa maa ni kuui shɛm. Ka daaŋa yi kuui ma la yɛn ʒe ni n bahi a mɔni maa kurigim ma. A yi chɛ n kurigi ka a yi kurigi ka bihi maa mi a ni chɛ nayili maa bɔ ka a lee ku kpuɣiri nayili? Bɔ ka a chɛ nayili n-ti kpuɣira? A yi chɛ nayili, nayili yi malila soli ka a chɛ nayili. A ni chɛ nayili maa, man bi nya naa maa o bi dɔɣiri bia. Naa maa ni di nam hal ni zuŋɔ o na dɔɣi bia. Ka nyin yɛn dɔɣi a bia ka zaŋ ba labi. Bahi nti mɔni ka chaŋ. Yɛtɔɣ bɔ ka a ti tɔɣiri shɛm a nanim paɣa? Eh? Ka naa yi bi dɔɣi bia bɛ bi puhir o. Bɔ noli ka a mali shɛm maa? Man ka a nyaŋ a nuu katiŋ maa maa yɛtɔɣa ni, a wumya? Lihi ma viɛnyɛliŋga, bɛ bi timdi ma ni asibaasi ba leei wuntaŋ ni. A niŋ ni bua pam, a mi so bee a ʒi so. Bɛ ʒini kpiŋkpama paɣa, o dɔɣi bia maa o dɔɣi bia din yaaya. Ka yi kul be yiŋɔ n-kul be n-turi naa maa gindi bimbɔni bimbɔni maa din yaaya. A ni ku chɛ nayili tam kam, a bi lihiri a tab biŋŋmahi. A bi nya n ku a tab zaa yɛri kparifiɛli chani nayili maa, a tooi yɛ kparifiɛlli chaŋ nayili. Ayo! Biɛɣuni so taɣi n kparifiɛlli. Nanim paɣa takadili takadili zunzun ŋubiri tandili ŋun kuli yiŋɔ zaa paɣaba mali tim ŋubiri bi tam ŋɔ so yi ti tuma a tooi ŋubo hali magaʒiya zaachi magaʒiya simpa magaʒiya Polo magaʒia zaɣ yini ku nyɛ ŋɔ, a ni be wubili ŋɔ, a na nyɛ magaʒia tali di. Kul lihi man luɣili kam, nyini n-chɛ ka n ku tooi chaŋ n-kpe n tab ni. Magaʒia Nyini ŋɔ a tuma ni, yaŋɔ. A ni yi chaŋ nayili maa ti shɛli ka ka bukaata maa, n gba yɛn ka bukaata, a ni tooi kpe n tab ni. Yaŋɔ, hali yaŋɔ NPP mini NDC bɛ so nini bi tiɣa, bɛ na mi piiga bɛ magaʒia. Bɛ na yɛn pii ma. Ka tora magaʒia Ka ti, ka bɛ ti ka pa bɛ yɛn magaʒia piiga. ti ma lihi ma viɛŋ Bɔ ka bɛ yɛn ka piiga. Chɛma. Zaŋ a biŋŋmaŋ Ka kpɛra chaŋ tumsa ti ka du ta taɣi. ka A jɛmi a ta ba gba ta ka a nyami ka a taɣi biŋŋmaŋ. A gba ta ka a nya ka a bo A gba taɣi n biŋŋmaŋ. Chɛma. A chaŋ. Bin fiŋ zaa ŋun nyɛ ŋmaŋ ka ta ba sa ti paɣa maa nyaŋ ti ma ti paɣa maa nyaŋ ti ma Ŋun ta zuɣusaa yɛn yɛn ŋun ta zuɣusaa ka n kuli yɛn ni chaŋ yɛn chaŋ na yili ti chɛ ni puɣu bɛ mi yɛn ni paachi paachi ni maa yɛn kam ma mi ka ti nyɛ bindirigu Di zuɣu ka n doli ŋɔ Yɛn gba yɛ ti chaŋ. Ka n yɛli chaŋ n chaŋ na yili ti chɛ ni puɣu ka kana ka a yi dɔɣi zani na kpabila ni ŋun na nun paɣa bɛ ʒini chɛm bɛ paɣa ni dee ni naa maa ka tooni o bi dɔɣiri bia ka a yɛri binŋma chɛra a tab zaa mali binŋmahi n yɛri ka taɣira pun kpɛri shɛli pa ni ka o yira ka n yɔri a dimbɔŋɔ din nyaai bala ka lahi ka ti chani nayili ti chɛri ni puɣu ka n yɛri pinu maa ti malila kaɣisɔɣu ti kaɣisɔɣu nyɛla nayili Naawuni chɛ ka shɛba zabi polo zuɣu Bee Naawuni chɛmi ka di so zaŋ paɣa ti puu ka kana ka ti sab o ti kuli nyɛ bɛla di. Labira, Ee m bawla, ka lala la n tuɣili ya ka yi nyɛ yaɣi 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 wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ maa. A di nyɛ lala yɛtɔɣa ka a paɣa maa yɛli ka di tuɣili li ŋɔ maa yaa? Ŋɔ mali yɛlimaŋli. Ŋuni? A paɣa maa mali yɛlimaŋli. O yɛlimaŋli mini di dun gari ka di mi ŋ zoli ŋɔ. Dom bɔhi ma ni wula ti yɛn yɛli alaihi salatu wa salam. Naawuni zuɣu ka n yɛli ŋɔ maa. Hal ka Naawuni zuɣu, hal tiŋ naa mini tiŋ naa ka yɛlimaŋli gba yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ŋun maŋmaŋ yi wum li ka yi ŋme ni ŋmaŋ kpɛm. Dama a ka ti lihi yaa, zuŋɔ ka naa di yiɣ o. O ni di yiɣ o di zuɣu yuma a la ba. Gushera. Ka zaŋ bahi ka bia bɛ pa la, ka ti ʒiin o tooni o maa, ka niriba nini bi tiɣi o, naan tom bi tiɣi tinim ban nyɛ Chɛba, nini bi tiɣi a maa, chɛba, chɛba. Naa yi be tiŋ ni ka yoli o kani, to tiŋgbani maa gba bahirila yoli, di labirila nyaaŋa, bilichin kam yi bo ariziki yiŋ o bee m-bɔŋ gba. O, a zaŋ a noli ti naa m-paɣ o maa. A zaŋ a noli ti naa na nun paɣa ka i bɔri ni yi tuhi n-ti a nyini, a bi baŋ ninvuɣ so a ni yɛri maa bee o? A bi baŋ ninvuɣ so man ka a kpɛhiri nini maa gushɛri a bi baŋ ma bee o? M bi baŋ a ŋmapirisi ni yɛli maa bi peenti ni. Ai, n-ti a gushɛri a nya maa. Ii, bi peenti ni, labisi ma. Bɛ bi peenti ni. Ka bɔ so ka m bɛn baŋ a. Nyin gba ni yɛri ŋɔ maa, a baŋ a mi ma bee a bi baŋ ma? Nya ma, a tila ni bua pam. Dagbamba yɛli yaa. Wai, a ba. Ni bula ŋun bɔr o zaawun tia, ŋuni m-baɣiri kunduŋ guli nyaaŋa. A ba. Aba, man ni ʒiya ŋɔ wai n daadam kpe yi la yɛn bu ma di pa kamani zuɣu liɣiri ŋɔ ni niŋ ti noli ni nyaɣisim ka di paai biri a puma maa, a ku tooi bu ma. Chɛba, Wai a aba! kuli bi mi la diɛma pam, paɣa mini o bia dan Naa zuɣu m-bala, Chɛba! maa lihiri ma shɛm maa, a. A chɛba di teeri yɛtɔɣ kura, a kuli Aba! mi ni a yɛn ti teei yɛli kura. Naawuni zuɣu ka n yɛl a ŋɔ maa, lala bini ŋɔ maa, yɛtɔɣ yini ŋɔ maa zuɣu, di chɛ ka ti ku tooi yɛli bahi ti maŋ yiŋɔ ti gbari Di ŋɔ. saɣiya ka yi di. Wula! Ka chɛ ka bɛ naan ti ta ni di na na yɔtiŋ maa na. Ka kai di yɛ diri a yɔtiŋ Di so n-nyɛ a ni pɔbigiri li shɛm ŋɔ maa. To ti lahi zuɣu man di yɛn yeela kparigu maa ti tooi ti lahi n-taɣi man gbubi kparigu ŋɔ. A nya man ni be nayili ŋɔ yaa, Ni wula? man lan jɛla kɔbu, man tala kuriginsim ka n kurigi ŋɔ. Eh? N jɛla kɔbu ka chɛ yiŋɔ n yuya niŋ la. Man mi zaa fom bilim niŋsim maa n-chaɣi dundona ni kpalim duɣiri ŋɔ maa, dama bɛ ni fom bia maa ka bɛ paɣi bi baŋ. A nya Aya tiri ni kpaŋ zabili ŋɔ ni tiri ŋmanila karachi nima ni polinsi zabili niŋ ŋɔ maa dini ka ti dira kai di zuɣu maa ku sola Naawuni ya chɛ ka shintani niŋ ya ŋɔ ami ŋɔ sunsuuni Ulala ka ki te fuhala ka pon ki ka so be yare to sha na wonna ban o dal barka ala ka kalama na na wonna dal barka na wonna dal barka na disa na muka ta shine la'amu atal ban wopne to kasabtu ngulga table to te musabtu ngulga table ma ka te chang ma ka la ba te yina karamale bukata ni awumle be ayi to asanye ta be ma sa ko yina kisman pasana na chimba ni yo benza ne no ba musu pa ni yo andiri yo ma de besu piera anama de viela ni mama yela na sumbe chakam de viela ba amani yela yine biel usba kana ba gugala ne nye aka bioma ne ka ba chante de boya be ya ma ne be ya ba ma be bana be ma ne be bien ne be mama za ti ala sona shi jiri yo ka kazuya be ka kadia boy ka nyati ndi yo domini yo yela kaltra kana ai baso de we chine onye dakole aba we shin ba no zo domin ya shin ba no zo ma yo zanche na ko en ba bio kana ba kai to na ka we so ka yela ai ba ayen nan sham kana ma kala balle ka wo ga kira yimo nti ya ka bo ni so mu yan to jine ba no wa zo kama bia domin ko to mai na yo chumla na ka so ku na ni da ku shi na ku fon shi ba yi che ba ya na yi ko ba ka ya i che ba na bra ba wala eh wannan bana dahla barka Allah ya to ma an yalla eh zuriya kaloma da so chaka tin kwan mo ma ka tira ka girma yo watan ganwa tun na wundir ya tibla yar dina don Allah ta ne sohma na jin ma san na ammai in to ani mo ka taba mun kara yiwo la ne sun mu ma so ma mun je mun sai ne wo so mun sa pa ba soro halika de tulu domin na ka tin lala zuyo ma kan ma din su yo sai zarda zante ka sa mira karce ka ta bon kuwa ka kira ita ga yo hai su ko to ko kure lilla ma yi na ni won ban ma di challa tun ma bi de la la nyang karnya zuriye kare sizo ni to zo ban ka ti cheka na ban ye to ashe dim nung de yon chuto ma to kan ba la mi ni di won ka to ni zan te kara ka te ti di zan la ye to ma ni zan song tun na ka won ye kere ku ni sham ka te bomba ku zan te ye to ma hal tun ku sho ma ba kare ni ya kare kana yi to ku zo mu le kwa to ka ila mi to ku kan ba za fas waye eh iya zo ala no ku sho da bon yo kin kan ku ku tuni nchika tra ku ta te pa ku no na ba tun ko bo fa ku zan ti ja to sun ta ko ma na wani aban oda albarka asa tumsi mi nazo tumsi atsa chawle nsa kunna to tsanya zama tuma la atsa basa jini la nguma ko to tsa jini la nguma ko har za na aji mashaha sai so ma ba sa kun dan sa charsha mi sa bi yershe na zo bi kana ya ka bale nye bale nye to ko biya bana ma ka ce da musultan kwan ba na wuzo gara na ya ya gushi na to ne kan musa ke bi ma ka ka ko sa ke ba nya ba no sa nan cewa na bu bu mun ka nya la N dala nam maa. Bee so n-daa zaŋ ma ʒili, ka kali n-zaŋ ma ʒili. Ka kali maa yi yɛn zaɣisi ma, zuŋɔ ka a naan zaɣisi ma. Di daa kul gbaai ma la naa. Dinzuɣu bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli yi paai di zuɣu maa, yinim vi m-bala. Yinim di yɛn chɛ ka sokam baŋ binshɛɣu din chɛ ka sanzali ʒe bɛ ya ŋɔ, kaman dɔɣim kalinsi n-di yɛn nyɛ li. Kaman dɔɣim kalinsi n-di yɛn chɛ ka sanzali zali ya ŋɔ. Dinzuɣu ni yɛn yɛli ya shɛm nyɛla, daadam buɣisirimi ka Naawuni tumda. Man gba zaa, di nyɛla gogal karili n-zaŋ ti ma lala yɛlli maa din ti paai shɛm maa. To amaa din pa yɛm bini la, din pa yaa bini la, din pa liɣiri bini la, di nyɛla Naawuni pia. Naa maa ni kɔŋko ninni ka ti zaa yi nya. Dinzuɣu dinim jin kuli nyɛla di karila gbunni ŋɔ maa ŋun ti ni ti yaannim dahali barika. Ti shiri nyɛla ban ŋɔ dahalali din woligi ti. M bawla, naa ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa, din ŋɔ chɛ ka naa baŋ ni di shiri leemi ka di yɛli gbana ŋɔ maa o bi biɛhili ni, o mi bi ŋmɛmi ka fali. Ka di ŋɔ soli beni ni o ka gbana maa ni yaannim maa ka bɛ ʒe o nyaaŋa ka nama maa namya ka ti yi vi ni tana ni ni takahi ni n-tɛha n-chɛ ka naa baŋ la. Naa, Gushela ni yɛla yaa. To Gushela ni yɛla ni di niŋ ka bali ŋɔ maa ka a ʒiri so ka di nyɛla a bi biɛhi ŋɔ maa ni ti gba nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn kari bani maa ka karigi ŋɔ ti gbana ŋɔ maa ka bo tilaa shee n-sɔŋ a. Tilaa maa yi nyɛla wuli polo, wuli luhili, ŋmani piribu, nanuŋ ka di sa baɣ o ni ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn chaŋ ti bo tilaa maa ti taai ŋun ni gbani ŋɔ nahi ba. To, naa, ŋun ni gbani ŋɔ nahi barika. Gushee a mini zɔri naa ni dee ni m boli ba ka bɛ to. Alaafee yi ka m boli m mini ya zaa yɛlli zuɣu dama yɔɔnim zaŋ ʒili ti hali ka ti paami ka nachimba laɣim ka ti nyɛla bɛ yɛn liriti ka di ŋmanila dɔɣim kalinsi din n-tahi sanzali na. A ni nya ŋɔ, ŋɔ mi yaa yi wula sanzali polo. Naa, Naawuni n-na bi ti ti. Ɛɛn, to din ka m beni yɛli ya maa, ɛɛn, m kpambaliba maa bɛ sa kana, bɛ mi ni kana maa ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, din ka bɛ zaŋ na. Nachimba m-paai ba ni paɣisara ni bihi ka ba nyɛ nyɔni ka di ti ŋmanila kaman sanza shɛli din ʒe yi ŋɔ maa. Ti ni dɔɣim kalinsi ŋɔ maa dini n-ti tahi lala sanzali maa. Dinzuɣu ka yɛn yɛli ya, Man mimi ni Naawuni yiko n-nyɛ li, to amaa ka doo kɔŋko n-dɔɣira. Ya ka doo kɔŋko n-dɔɣira. Ɛhɛ, mali gba zaa nyɛ di ni ni kpaŋdi m maŋ shɛm ŋɔ. Ɛhɛ, kpaŋmaŋ ŋuna n-kpaŋdi m maŋa. Ɛhɛ, to amaa di Naawuni din na kuli niŋ ka Naawuni di na bi zali li ŋɔ maa, to dini n-tahi yɛla ŋɔ maa zaa. Dinzuɣu yi gba zaa yi ni kuli yɛn niŋ shɛm maa ka Naawuni zani ti nyaaŋa. Ɛhɛ, ka yi kpaŋ yi maŋa. To dinzuɣu ka n kuli gba zaa kuli m boli ŋɔ maa. Naa, Naawuni n-na bi zali li. Binshɛɣu ka o yɛn nyɛla Naawuni pini. Naa yi bi zali yɛlli, sali ka bɛ ni tooi niŋ shɛli. Bia yɛlimaŋli naa yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ka o yɛli Naawuni ni yɛli o ka o yɛli ka chɛ ka bia ŋɔ nim ban ʒɛ n-zahim li di karili ashee Naawuni na ti ti Naawuni ni yɛli Naa n-deei su n-deei su. Na paɣa ŋun mi nyaaŋa yɛlimaŋli a ni daa pun Di zuɣu na yɛtɔɣa shɛŋa beni ee m ba o lan mini ee gbanalana ninvuɣ biɛri bee yaɣibu zuɣu yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Iin dom yɛtɔɣa shɛŋa beni yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bɛ yi yɛli ni yi ŋɔ nim yɛli yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ maa Naawuni zuɣu na bɛ ŋmani ʒiri. Bɛ ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa zaasa di nyɛla fabila. Din ka jina ni ka ban kana ti yɛli ni n kpuɣi ka mali yaa hal ti yaɣi luɣ shɛli zuɣu ti zaa ni bi tɛha ni din pahi. Pa lala mi di nyɛ. To amaa ti ni yɛli ka ti zaa nyɛ kpam ŋɔ maa, bɛ yi yɛli ka nyin bi tɔhi kom, dee ti ŋmanila nyin ŋun yaa a kab guri. To di zuɣu n-nyɛ bɛ ni yɛri kaman gba yɛri ŋɔ maa. Ka chɛ yi ŋɔ ni ŋɔ, ee gama, gama, pɔi. Na paɣa ee, pɔi, amara ka. Naa, n ni bɔrimi ka kpambaliba mi ti be a sani maa. Ai, ai bɔro mi. Ai, ka de, ai yo ma ba yi tɔrɔ, ka di mɔ mi taa nyɛ din. N yaa ku bɔro din ŋuni ya, tini ni ʒe o maa ba tini wahu ŋuri la gari. N ku so n gba mali tuma yaŋa, yi ku ka tuma ba ni lu kpaam bihi. Di ka taali, di ka taali. Di so yaa, naa, ni bɔbili. Naa zo, a gba ni saya ŋɔ maa, a mi gba nyɛ n napaɣa bee? N tɔri zuɣu waɣisim yaa. Yini ni ku yɛ ya ŋɔ ni ka di nyɛ saɣim ka di diri o maa, di bi niŋ. To di ŋuna. Naa, n di bɔra. Naa, alaafee ka n lee niŋ bɔra maa. Boli so ŋun kpira n bi nyɛ m paɣa tali. To, ka n guhi goli ŋɔ m-bala ka o lahi mali hali ti kpi ŋɔ m bi lahi nya yaha. Di zuɣu ka yi ni gbaya ti taai tibili mi ni zilisi shɛm maa puli m-bala. Wa a mi ni nyɛ yaɣi aba ka yi dini chɛ ka yi ŋun zibigi ka yi yɛli eh? Ni suhupiɛlli din lan kana. Oi! Dagara, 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 dagara shiri nyɛla ban ŋɔ dahi naya. N yɛla mi yɛn nyɛla ban ŋɔ di dahi naya. N yaannim ku doya ka n di vi. A mi bi biɛhi n-gɔna maa. Naawuni gafara. Naa ni ti ti zuɣu. Oi! A ni lee duhira mi dee kpaam piɛlli bee? Eh? Bɛ piɛ piɛlli ka di ni. Na a chɛmi ka ti dɔɣi na. Daya? Oi, amaa ban ku tooi chɛ. Yuŋ ŋɔ, kpaam piɛlli. Eh, asama n-doli ba, asama kpaam piɛlli n-doli ba. Sachi! Eh, ha! Na. O malila zuŋɔ chira ata m-bala, m bi nya m paɣa tali. Di ŋmanimi bee a bi nya? M bi nya. Ka yi yɛn kpɛna ti taai tibili. Ka di wuhibu? Ee, n na ka mi ya. A ni ku mi li shɛli maa. Di wuhimi ni dee a malila tuma bee? Ee. Lala n-nyɛ li. Lala? Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Ya. M bi biɛhindi. Man gba gɔbu puuni n nyɛri li, n zahima puuni n nyɛri li. A wum yɛligu? Ee. To amaa, wuni Ti yaannima ban bɔri ni bɛ wuhi ma shɛhira. A nya saha shɛli a ni kul kpɛna ti yira ŋɔ maa, di zuŋɔ chira a ni m-bala. Daa biɛli gba zaa daa kpɛna saha ŋɔ noo nti yɛli ba din kibila. Dinzuɣu ti yaannim maa bana n-zani ti nyaaŋa maa. Paɣi, paɣi. Aw yaa bawla ne to wun to ba na ndana na yama na ti yɛla yɛla na wai aw ya sɛnsɛn biɛɣu zati wai kaasa sɛnsɛn maa zani maa yaa To. n chani mi kala n ʒira aliheri to don bɔhima ni wula de bawla wai ti miri ma wula aliheri yɛltɔɣa shɛŋa bɛni ka niri yɛlli To. ka bi nya ka di nyɛ alahichi ka a nyun pa nira To. bɔhima ni wula di nyɛ dini wai wula ka tira lee yɛli de ti naawuni tira bi yɛn yo ka tooni zuŋɔ bi wuɣura aa ka zuŋɔ ŋɔ n bawla buyi niŋ o garila tooni wajira wo bi dandimi ka o danda yo puli kurigimi n chi ka ka paɣaba sani maa ka o danda marisa zo pumpɔŋɔ gariŋ ko lɛbi maa Ah, gariŋ to, ko ya che ji zuɣu ni ai ma yɔri yɔri zuɣu yaa ti zuɣu suŋ n pali ŋɔ maa ti gba ni yi vi ni tana ni to ma ŋuna yɛltɔɣa shɛli din muɣiri ma yaa zuɣu na ti yiɣi yɛltɔɣa gushee ti yiɣi paɣasara ni nachimbi zaa daa dina yɛli ni naa maa ŋun bi dɔɣiri maa zuɣu n chɛ ka saabu mira to di niŋ o ka naawuni dɔɣi bia ka sanza ti lan wali n-za di ŋun ka ti yɛn ŋma ʒiri paai ti fiɛbiri ŋɔ ku o a yi nya ka bia ku ba moto n ku nyɛ palli zuɣu puu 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 bee loori a bi yɛn nya o piribu ni amaa o ku lu bɛ yɛn ni o piribu ŋubo ka o di kani ka o di kani a kpa boli yoli bala to di zuɣu yaa n gbawla yɛltɔɣa shɛli din niŋ o maa yaa To. di wuhiya ma hankali ka wuhi ti yaa ni ti chɛ naawuni nam tu n chi ka hali shɛli kam puuni daadam yi bɛ yaa ni ku chɛ ka naawuni zuɣu di tɛhili paa piriba a mi di tɛhili paa ba kpɛma bee a ba pira a nyɛ mi o yɛli ni naawuni a yɛli ni naawuni to naawuni yɛn malli mi o nyaha nintam a mi a yɛn ni ninsala ninsala niŋla daba la o chɛra mi suri puli chɛmina o chɛra mi suri yɛn kpɛla de dahama yiŋ maa ni wala yɛn niŋ ka a ti nyɛ o bini to o taba la na biɛni dina biɛni tabi gba Eh. ni wa yɛ o ni bɔri shɛli ni kpɛna ti ta di ka taali n bɔri tabi gbulli gushee n mi zaa na tim chaŋ de Nayili. n ma wuli jira ni kpɛŋɔ maa na alaafee ka n kpɛŋɔ maa na din mi chɛ ka n kpɛna ŋɔ maa binshɛli pahila de a bi yirigirimi zaasa a bi yirigira di zuɣu ka n kpɛna ni ti yɛli a yɛltɔɣa ka a yirigi ka neei din dee neemi ka a gbihirimi domina din chɛ ka n yɛli laa ŋɔ maa binshɛli pahila voli biɛla pam ni a va ka tɔbu ʒiya gula ni a tuhi n mi bi nya ka a de a maan di shili gba biri ti yɛra a kpɛ a kpɛri tuma ni bɛ ka la ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa maa binshɛli pahila de kom na ni yɛltɔɣa ka yɛn yɛla ŋɔ ka nyini n daŋ o dundɔŋ ŋɔ ni la Mani n daŋ o na. zuŋɔ ŋɔ n kpuɣi puli bɛ ka la Na. ka o gba niŋ wula ka o kpuɣi puli doli bɛ o to zuŋɔ ti ʒi saha shɛli o diri tu ka nyɛ wali jira yaa ka daŋ mi dɔɣibu di niŋ ka naawuni n tiri nama zuɣu ka o bi daŋ a tibu n ti yoli ta bɛ ka la to di zuɣu o di pun yɛn ta A naan daŋ dɔɣibu ka ŋun wɛjira o bia naan ku tooi deei m miri a bia. A bia naan lab o katiŋa bee ka la zuŋɔ ŋɔ a ni kpuɣi ka o gba kpuɣi ŋɔ maa ka yi zaŋ doli taba ŋɔ maa a ku dɔɣi m bi tɛhi ni din paai chira ata ka o gba bi dɔɣi bee ka la di saha di ŋmanila saɣinli ka a mini a bia maa mini o bia maa sunsuuni bee n nyɛla cham ka n doli bihi bee ka la ka zuŋɔ ŋɔ laa yi beni o bia maa ku kpɛhi a bia nini ka n yi nyaanga nyama yiŋɔ ni ʒiya ŋɔ di ka lahaʒibisi ka di paai nyama nim ti ʒiya yaa ni ŋun komla maa bia maa o ʒini yiŋɔ gbaŋ din ti liimi ka nahi ti ka woi di ŋuna tobu naan tuhi tobu yaa to shɛli o laa tobu ŋɔ maa ka n yɛli ni a yiɣisi zaŋ ŋmani taɣi ŋɔ maa di zuɣu a nyɛ dee kom lan ni mali dee pu shɛli ŋɔ maa yaa kpaŋ maa maŋa a ni yɛn niŋ shɛli kam zaasa ka puli maa ka di bi dɔɣi yɛn niŋ n ba gushee a kpahimi neema maa n ba wula n daa pun yɛli ba wulana n ba wulana yi kpahimi neema maa woi man di gbihirimi n to doya doya gbihima ka doya ti kum gara domi mini n ba wulana pun yɛla ŋɔ maa di wuhimi ni ka dee mini n ba wulana ti kpamba maa puuni zaasa mini o kom bɔra woi ka a yi bi bɔri ni a bia sa ti nyɛ zuu a bi lahi bɔri ni o ti nyɛ dee binshɛli din be yili ŋɔ bee din be yiŋɔ a bi bɔri ni o ti su di ti nyɛ o bini ka ŋun yɛn nyɛ kpɛm ka di ku nyɛ o dini a to ka di kan yɛra ŋɔ maa a bi bɔri ni nangban kpɛm ti be di puuni yaa shee a galila puli ŋɔ galli n ba gushee na ko galli ka bin gali yɔɣu kam ka yɛn niŋ ka puli maa bi dɔɣi ni niŋ gali maa n ʒɛ a nyaanga a bi galli ka niri kam ti yɛn yɛli yaa naa zuɣu nyɛ boli mi yuli to ni man daa yɛn naa galli nyɛma nyɛma ni ʒɛ ŋɔ maa n gali puya pam yiŋɔ di zuɣu galli nyɛma ni a bu ʒɛ tori bia yili puli ŋɔ man daa galli paɣaba tɔɣani maa yiŋ bia maa puli maa man daa galli bin daa danli o daa bi danli yaɣa yuma ata lala n nyɛli ka pulim biɛni ka man man gushee naa ku to galli yiŋɔ tingbani ŋɔ n ba gushee naa shɛli maa ni wula zuɣu a labila a maŋa yɛn galla puli maa ka o ʒiri yuun pia ayi ka bi dɔɣi to fo maa yɛn gali puli a bi yɛri ni so ka ŋun maa fɔrimi ka gali a bini di ti ku nyɛ shɛli kam yaa bon gbubi wɛsi ma ka mɛ mina n biɛni di ŋuna nyini yɛn chaŋ ti yɛlli maa so yɛn yɛlli man la wula a to ka wula ka yɛn ni ka yɛn n sɔɣi ya ŋuni biɛni n kuliya to puhi yiŋa o puhi yiŋa o lala n ba gushee naa ni yɛlima yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ni yiɣisi zani di zuɣu man mina ŋuni dama dundɔŋ ni ka yin bia ti yɛn di yaɣasim ka man bia di waɣali n mina be taba zuɣu hali ya ti n tuɣi taba oi chɛlli to saaba mi ti dee pa ti kuli ni doni ka o taŋ lɛbiri ka ti lɛbiri doli ala ka ti lɛbiri doli gafara ya wa gushee sarki amar hadi ngoya ngoya wati wati dumi na mba na yiŋ maa na ti wuntuɣu na nachiba maa Alaafee. paɣaba ni bihi na ti doli viɛŋga to ka wula ka a ya ti dee alaafee ka n dee n ka ŋɔ maa na to wula gushee ni bɔri a wula ŋɔ maa mira ni ku sam bɛ yɔŋɔ n nyɛ kpamba bɛ na yuli zuɣu ni n mi yɛn bɔla ka bi pahi n ba wulana zuɣu ka ti bɔla ni wulana bɛ o ka di tu ni a niŋ saɣam ka dabiɛm gbaaga n ŋɔ yaa wula wula ka a lee chaŋ ti yɛli dee walijira n yɛ wula ka a lee chaŋ ti yɛli walijira labisim ma a bi chaŋ ti yɛl o ni wushɛli o kpee maa ni zali o maa o saɣammi puli maa bee ka o galli a yirigirimi ka lala ka a chaŋ ti yɛl o gushee maa maa maŋa yɛltɔɣa ŋɔ maa yɛn yɛla a sɔŋla a lɔŋ tiŋa n bɛ sɔŋ lɔŋ tiŋa nyɛ ma maa yaa a mi naan chaŋ ti yɛ yɛltɔɣa shɛli maa bɔhi maa maŋa din ni mali biɛhigu ka a yɛli o maa ya din ni mali biɛhigu ka a yɛli o maa laa ka n bɔhi ma n zo Naawuni a zɔrila Naawuni a di zɔri Naawuni a naan yɛ yɛltɔɣa shɛli a yɛli o maa to n bɔrimi ni n baŋsa ka a baŋ ya a nyɛ nyini zaŋ gbali bahi a nyɛ nyini a tatabti n biɛ n kara tunkpandaa ŋɔ ni ka di damdi tam kam zaɣarim maa mɔ maa a yi bɛ yum ni yum maa bɛ n gari a mi bɛ biɛhigu puuni Biɛhigu maa di bi yɛn mali dahi shɛli kam. A nyɛla piɛli tɔhi ka piɛli na. Nyini nyin wula ŋun ʒiya ŋɔ a mi bin di puli maa wahala n-ti paai shɛm. N gali goma. Yɛtala ka bɔ so ka a yɛn wuhi wali no saɣammi kpɛm ee bia sani. Kushira to di pun niŋ di zuɣu malli zom Naawuni zuɣu malli di chɛ ka ti di chaŋ shɛli ku malli. Don bɔrimi ni yaa yaa a nyɛ dahin shɛli kam ka a yi ti lan wuhi so yi kom biɛri ee ma ŋun ʒiya ŋɔ ma yɛn wahimi ka a baŋ ni man bi diri taataashi pala kwana ni ma viɛnyɛla man bi diri munaafiɣilim m bi diri tiŋ marilim Naawuni zuɣu a ni nyɛ nir pɔiʒibu nyin wula na a pɔiʒo a pɔiʒo nyini amaa a ni yɛn yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni tahi ti ti tiŋ naa. Naawuni zuɣu yɛn lipɔtili n yi bi lipɔtili n yaa niŋ ban dɔni tiŋ ka gbaai n lipɔtili maa ni shije dabdɔɣili nya yi wulandi maa nyini ka di daa paai ka ti sɔŋ a ka a nyɛli maa to ʒiya n kɔbili dee yeeya gbarigu maa ka di nyɛ n kɔbili ku ʒiya ni yɛri bɛ ti fiɛbi bilichin namdili namdili ni kuli ni chaŋ din pahi tiŋ naa bo ti sari bo lahi biɛri amaa nira yilo na yɛlima naa zuɣu paɣa maa daa yɛli na man kana mi ti yilo shee wula ka a daa yilo na gushira ni mani ee gushira a daa bɛ ni o galim puli maa ŋuni o noli ni ka di daa yina bɛ o noli ni nira ku yilo ka yiɣisi nira yilo naa maa naa gba kana ti yilo ni o galim puli maa ni o daɣi kahi ni o tala nyɛma ka o gali puli maa ni o ku tooi gali puli maa ni yɛn gushira naa n galli o nyina bihita o nyina bihita hali ka yiŋɔ tingbana zuɣu di nyɛla ʒiri ka ŋma yiŋɔ mɔɣili ŋɔ din di ma ka naɣa yɛn paɣa bi chaŋ ti tooi kom la ka bɛ ti duɣu luɣuri kom bɛ bin din di ma naa zuɣu o noli ni o bi yɛ yɛlimaŋli kara a to po yiŋɔ tingbana ŋɔ gushira a to po yiŋɔ tingbana ŋɔ ai baŋ yiŋɔ tingbana maa kalinli ni po n mi yiŋɔ tingbana maa tingbana dibaa ka ti mali yiŋɔ tingbana dibaa zaɣ yini maa mi a ku poli a baŋ ya din waa ni paai ee ai gushira ku to n ŋɔya Dagbam ni tiŋ bia bi nyɛri bindi lɔri kɔbiligi ni a mi nyɛ bindi niŋ kɔbiligi ni di zuɣu a nyu a chaŋ ti yo shɛŋa di mali tingbani m-bala ka di ku bali tingbani a ŋɔ a ni di goma sabi shɛli ŋɔ maa ma ni sa a ba ti toyinsi piligu piliga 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 wula ka di nyɛ wula a kpee nyɛ bɛ fom tɔha ni maa ni ti nyɛra bɛ maa nyɛla nima di zuɣu ni niŋ shɛm maa n tum taali yɛla bu so poi na o poi apa ka n nyɛri maa ni nyɛ nyɛri shɛŋa maa di paai di paai di paai lala waai waai tukura tuku waai de wula di baara taso cɛba ka nyɛ a Obisia. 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 Ta kana me ye mo. Ame ye mo. Ame ye. Mba mala la sab ka ye shab kan ni shab. Yir mala la sab na ko. So yiŋ bii ni zaŋ paɣa ti puli ka so yiŋ nim tahari ka yiŋ bii ti zaŋ ti puli ka fun. Tungula. Ka wula ni mɔgɔ la sɔ si ka ti de. Sugaba. Aw ɲɛna cɛn ka kuli lari ka de daani yi yaama. So piɛlli maa bi yaɣi. Ni wula. Na paɣa ŋun mi nyaanga. O ye bidibu kaɣali. Ka tiŋ naa yɛliya. Paɣa dɔɣɔ tɔɣu ni yiŋ bi baɣala nyaŋa. Ni n chaŋ ti tuo de tibili. Ayiwa ma yɛltɔɣa kampani ni dɔnna. Di yi ku gbubi ti bɔbili ŋɔ zaa ni ti tiŋ naa maa o bi dɔɣira o ka tooni o paɣaba ka o daa zaŋ chaŋ ti kɔhi bo nam to zuŋɔ di libigi ba o dɔɣi zuu di dibili kaɣali A ka soli Na pa ti zuɣu ami ami na pa ti zuɣu yawan buɣa wa zalima ti nyaanga Ami, ami, tingbana ami. wa zalima ti nyaanga Ami, ami. buɣuli pa wa zalima ti nyaanga Ami, ami. buɣuli zinnyɛbu zalima ti nyaanga Ami, ami, Eh, ami, ka naa ʒiri Eh. koi di zuɣuya Eh. n ku bɔri din kpɛla paɣa dɔɣi tɔɣila ku chaŋ ti nyɛ bia maa To, to, ka to, nyɛ to, paɣaba to, daalaafee to, to, Eh, eh. shala ami To, to. ka di ŋuna Din ŋuna n di ba ŋuna. tabi shakari Eh, anaba ne sa zuɣusaa. Anaba ne sa zuɣusaa. Eh, Eh. eh, din ŋuna chɛma. To, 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 Eh, to, chɛma. to, eh. Ala, Dagbamba ni yɛli maa ni ban kan zuɣu ka bɛ ŋmɛri bi yina to tiŋ wula ŋun ku yɛn ni o gari mam dee dɔɣim ŋɔ ashee man zu gaba man fun mi dɔɣim ŋɔ yɛla bee man fun wum dɔɣim ŋɔ ka di nyɛ sɔhisa Naawuni su ko suŋ bihi ŋɔ maa.